Hi viewers and hello amsugo the voice of Tiprarok channel. Tini sunghan hai te kisa sepka man kha korokta sini bukuk bai ke malai ne koglam kisa salai ne ni. Sini bukuk no the voice of Tiprarok channel nang lamsugo. Hambai anu hai ke lamsugo bagai. Okay bukuk sung tabuk sini hanona sinai kengke Tiprarok hasteo sung na hanai kengke overall sung tamru kengke sikla sikli hai rok even kaijak buang bupa bahai rok middle age ni kemam borong no drugs bai ke kubuli nei sini hawa belek ni suang pari tong bai ka hingka o drugs samani tam no hin eba nung tam busi o drugs no to ni kisi sa kok ten tem ke sino sai kena ani busi mate ani shimate ke drugs angka kaisa phekjak nai manai a drugs je hamya phekjak nai manai amatam ni tam bai snamjak hangkai ani busi mate khanamani heroin hani kaisa tongo bithi hamya ge brown sugar hani tongo ama hai kabang ma mani hamya bai snamjago o drugs yes ekbar kubi kok nung saka brown sugar ngetai heroin tai dal bital poder potongu apte ni khanau aw nung abo nin bising kisa knowledge tung na hamba bani bagai ke tabu bukuk tabu singchini sikla sikilong na sine khe kangmano kubul ja khai de bana sane ba sai tongkha phengnai phegi tongkha hangka hangke tabu sai si tongmai khangke phegi si tongmai khangke aborok no to taitam khlainai sing kangma rehabilitation center eba drugs na hamane bagai dal bidal ke sing center khaine borok no artlangai treatment khem bunugo haide bana hangka haipono tabu kok hangke jesa tongnai rok no sajak to sajang tongkha borok treatment ni bisinti hamka hameka hamya singa bu kun kustampan semia hapia ba joton hamne bagun chai tugui tonglayo tabu kok nga kai saya tongnai rono tabu sini sikla sikli kengma tongku aborong no tuinei sing tamro khlai kang kai bahai yaprok sakang kai sing o drugs saya kai toninani abahai kaisa sing lama romaiman nang bopti wansu o question khaimani bagai belaino hambai maruo tamni himale obo kaisa nangkukmang ni question tai obone answer bo jeng mana nango tamni himale jeng chini tabuk je situation jeng soli tongo drugs ni situation no ke buma bu phabo kisa sotorko ongna nangnai busabotino kisa kaham ke manai kolnai exactly baksa busa tongo tuition thangnai hini thango school thangnai hini thango rang kisa ro hodi ama ke je sanjak tino ro hori tongo kia abusa rok bojaga thangai kubu shoi da bo tuition thang school thang abono naikolnani no buma bu phani samo right yes ke buma bu phabo goina kri ungo baksa ke abuma bu phakisa goina kri goina khaya borongni busano omhai dera mungo derai thango okay gobang kukno dol hamya bai malayo aba hakeno serai rok dera wi thango ke buma bu phabo kisa kaham ke naikol di busano bo jaga thang bo jaga himui thang bengti thang bom hai dol bai tong kisa khus khainai kaham ke saimani nei a dol bai toni di heke ba boro naisomui nei tongdi buma bu phasong okay ganke school thangpuru mankhe ba somoi tongkhe jora tongkhe ba tuni redi nahar puru jora angkhe ba jora saimani tomo ba nahar di right aba haike singchini je future ro je phainai chini future chini bobishot bog no sing o drugs ni hoite sing katiri manai okay abong ke bo phani part ni na enka abun kari tai house sing tamna hanai kongnai government no putu tongo enka social enka tai social work eba NGO non government official समाज नि सेवा खाने तेरो बोतोंगो खाने tongo enka ta government ni part सरकार ता borokle bongno lengtam sanam jungsa borke oro drugs awareness rithini eba kasuthini brongni kuno daitto ro tongma klai jagene daitto nai mankhe to belaino kahamko daitto na phana daitto ni je rojagmani no omhai samung khaidi hne a samung khainai thik samung khainai bo jeng nango pia jengchini o tripura hastio nainai nugui tongo amhai tabuk jora baksa khainai khayo ma samang nei tongo haipano gobang kukno khaiko ge jeng nugui tongo ke tabuk jeng mane sanamu sungo o police proshashan no kisa kaham ke naikol di right nung mas phaiki beton chai tongma baibo ungya serai boni ni future
buini busa sawo ma boya somoyo ni busa busa nai dol hamya bai tong khangke Yes, ke nang yes, abono yes. katri nan bagai bo ni kaise nang step mana nai Yes, yes, exactly. ngangke chini je ani je shima mote hingke chini tripura hasti to o drugs haimani hamya rong sunam jagya khuna ang ani je shima mote kubuni hasti ni se phayubo ke abono kasunani nangnai Right. kubuni jati chini o tripura hasti o phaya ngatei jeng kasuna nangnai a drugs no ke ang police proshashan no bu sanamu sungo kisa kaham kukhe o drugs ni meter no kisa kaham ke naikol dihne ang sanamu sungo Wow, ekdum nangman kok saka bukok nangabo. Hangkai tamnai border ti parang family ab to border to sap tongba hai de bana. Nang samana kong ni non nang ragi masaka. Taborom di interstate nangka. Interstate to sap tong hangkai police rok tong hai de bana. Hangkai international border sap tong hangkai BSF rok tong. Hangkai boru bahai na o jaga kaisa yaprok kara khai romna ni banda nei nang sakata hai de bana. Balai nang man ko saka bukok nang abno tui nei. Hangkai abo no gulang ta kisa sena musung ban hangkai tabu kamiam jero thangka seng club rok no go hai de bana. Hangkai tabu club rok ki nong man to bong no puja rok furo ko to balai hom to dum club rok ni borok samung ko hai da. Hangkai tabu o drugs no tui le club ni borok kamiam jero ko pusuk rok nang actively brong no umtir no kasuna bagi samur khamu no khanu khanu gya bo ni je nang nong man simin sadi aba tamunuk nang kasuna bagi to samung khaimanu gya u dadak shidak lama o buskangu no purusimi kisa butok khayo hai to police ni thani riyo fia borok logi salsa salni abon bisingon borok yogi phayu ke jeng na puruya dadak shidak ya jeng abon se shikangse jeng step nana nangnai chini yapli no shena nangnai right ke a kasuna drug awareness di bagai jeng kaisa step kaham kuk step nana nangnai tam ni himale chini tiprasha kubang kungno sela shimi boya buri rok bukubang kungno tabuk namani nukjagai tongo ঠিক soisa ka buku hangke abono katirina bagai no jeng mane step nana nangnai mane parani boro robo kisa sotorko tongna nangnai jerai rok u yango thango dol kisa kuthuma jago ke nongni ni mokol krak ke nong naijon na nangnai abahai yes singke paithak sumung kase buku no tabu nang paithago lukorno tamo kok kisa namusung kok thain thidam ke nang pairi maka ni kok tam sanamusung lukorno o drugs ni tuino sawana yes hangke jotono simon drugs to hamya no hunine aboni bising tuino baksa nugui tongo nukphano saimanya buma bufabo specially busa drugs nai tong hune saimano haipano boro kuno step naya ang buma bufaro no specially sanamo sungo nini busa jodino nang drugs nai tong hune nang saimani tongkhe police ni thani haike parani boro no sadi kuno buto ya bono buji buinai rehab center bono rohodi baksa no ke nugui tongo rehab center thangai phaimani yagolo fano baksa nai tongo so please ang nong no koina musungo am hairok tangdi norok se chini future norok se chini thinang ke norok se am hainga na hangke nong ni busabuti ni jora ke tamong nai drugs to kaisa kahamania belai no hamiasi abona ke thuyu jotono saimano jeng kabang kukno iko news rogo nukha nugui botongo social media ni hoite jeng nugui tongo tweet botong baksa thangnai ekbari kom ke norok abono saimani tongoi norok please ani dara song ani bai heke ani munai songna angnong no koyo norok o drugs hai mani hamiano norok yakadi kaham tongdi nongni langmano norok nongni thinangno norok kaham ke talangdi hambai bele hambai bukuk nungsingno jorormani bagai kok hamsai khana bagai lukorong nai tongdi chaui sini da voice of Tipra channel no sing thinangote tubui tongo nangmani kogrok dal bidal no tubui sing nong thini phungna bagai sing tiareng tongo norok o channel no subscribe khaidi like khaidi comments ready tai bell button no sina bagita pogdi belai hambai